El mejor remedio para la tos húmeda o con flema es el agua. Si tomamos suficiente cantidad de agua durante estos eventos de mayor tos, facilitará el drenaje de las secreciones que se encuentran en vías respiratorias y por ende la tos disminuirá. Adicionalmente, el uso de solución salina para lavados nasales en caso de congestión o presencia de secreciones a este nivel también disminuirá la tos. Recuerden, mientras más secreciones presentes, mayor tos habrá. Si no se drenan esas secreciones, la tos persistirá. ¡Feliz día!